providing that ولا as long as. نقدر نقولوا providing that ولا provided that. c'est la même chose. المعنى تاعهم هو si seulement، غير إذا داخله في الشرط. القاعدة تاعها كيفاش راح تكون في الجملة باش نربطوا زوج جمل باستعمال providing that ولا as long as ولا provided that. راح نبداو بها، نقدروا نحطوها au début providing that ولا as long as plus le sujet plus le présent simple. هنايا la condition. نقولوا مثلا غير إذا تجيب لي هاد الشيء راح نجي معك. providing that you bring me، تجيب لي شيء، you bring me that thing، النتيجة راح تكون au futur I will come with you. okay so هنايا راح هذه providing that as long as داخلة في الشرط. la même chose هنا as long as you bring me something I will come with you. كي نحطوها في الوسط راح نبداو بالنتيجة ثم بالشرط. راح نقولوا I will come with you I will au futur راح نجي معك si seulement providing that ou bien as long as c'est le même sens. as long as you bring me that thing جيب لي هذاك الشيء. donc elle est très simple c'est très simple. لازم تشوفوا برك باللي الشرط يكون au présent simple et النتيجة تاع الشرط هذيك راح تكون au futur. wish ولا if only. on peut dire wish et on peut dire if only c'est la même chose. واش معناتها wish؟ wish يقدر يجي في 3 مواضع. يقدر يجي في الباسي الويش دولو نسميوه regret اللي هو الندم، حاجة ندمت عليها au passé. wish in the present راح يولي wish اللي هو أمنية تتمناها في الحاضر. and we have future wish اللي هي أمنية في المستقبل. عندنا 3 فورم للتعبير عن الوش، للتعبير عن التمني. في الماضي راح يولي التمني هذاك يولي ندم، نعبروا على ندم. au présent يولي يقع التمني أمنية نتمناها الآن. future أمنية في المستقبل. كيفاش راح تجي القاعدة تاع هذه wish if only؟ le sujet subject plus wish plus subject. attention هنايا لازم ديروا في بالكم باللي le sujet wish راح تجي entre deux sujets. ça dépend le sujet كيفاش راح يكون هنا وهنا. يقدر يكون نفس le sujet يقدر يتبدل. if only par contre non راح تكون وحدها ما يكونش قبلها un sujet. راح تكون if only plus directement the subject. الحاجة الثانية اللي لازم نعرفوها انه كي نعبروا على ندم في الباسي نقولوا ندمت اللي سافرت لهذاك البلد العام اللي فات، راح نستعملوا the past perfect. وشنو هو the past perfect؟ هو had plus past participle le verb in the past participle هضرنا عليهم ديجا، ولا had not تكون positive تقدر تكون negative plus verb past participle. باش نهضروا على أمنية في الحاضر le verb اللي رانا نتمناو به فاش نحطوه in the past simple le verb plus ed ولا did not plus le verb à l'infinitif. sinon كي يكونوا irregular verbs أفعال غير منتظمة كيما to eat to bring to buy to think راح نروح نشوفوا لا ليست. عندنا الحالة الثالثة اللي هي the future. le future par contre عنده 2 قواعد. القاعدة الأولى واش تقول لنا كي يكون عندنا I ولا we ونتمناو حاجة في المستقبل راح دايما نستعملو could plus le verbe à l'infinitif. وكي يكونوا عندنا she he it et they et bien sûr you 5 راح نستعملو would plus le verbe à l'infinitif. نزيدو une autre règle هي نقولوا عليها رقم 4 to be
in the present wish. وش معناتها؟ حاجة تتمناها ولا تتمنى تكونها ولا تتمنى غيرك يكونها في لو بريزون. حنا قلنا present wish وش راح يولي؟ راح يولي past simple. نعطو ان exemple. sujet wish sujet. I wish she راني نتمنى كون جات. هنا نقولو to be وبعد نصرفوها. I wish she to be my friend. راني نتمنى كون جات زميلتي. هنا وش راح يولي to be؟ نتوما تقولوا لي to be past تاعو هو was bien sûr. ماشي I wish she is. no. I wish she was my friend. بصح حنا نقول لكم بلي was غلطة. علاش؟ باسكو مع الويش to be راح يولي مع كامل الضمائر were. هنا واش نقولوا؟ I wish she were my friend. though, although, despite, in spite of. ولا نقول لهم concession expressing concession. وشنو هي concession؟ كي نستعملوا وحده من هذا الروابط لربط جملتين. عطاو لكم وحده في هادو. وش معناتها وحده في هادو؟ معناتها malgré رغم. راح نشوفوا القاعده تاع هاد الروابط the connectors هادوما كيفاش راح تكون جمله معاهم. عندنا although معناها رغم، though معناتها رغم malgré، وعندنا تاني even though معناتها تاني لا ميم شوز رغم. هاد ثلاثه كي يكونوا كيفاش راح نربطوا الجمله؟ راح نديرو ديريكتومون موراهم le sujet plus the subject plus the verb plus the complement. قالوا لنا corruption is bad. هذه A. B. people still use it. قالوا لنا في الإكزامان نربطوا هاد زوج جمل بذو. حنترجموها للغة العربية. الفساد سيء، الناس مازال يستعملوها. بالعربية نقولوا malgré الفساد سيء، الناس مازال يستعملوها. كيفاش راح نحطوا هذه؟ نبداو بها though corruption is bad, comma اللي هي فاصلة people still use it. On peut dire though, on peut dire although et on peut dire even though. Ou bien people still use يستعملوا شنو؟ corruption. لازم المعنى c'est très important. هنا ما نديروش الفاصلة ديريكتومون، راح نديرو though it is bad malgré que c'est mauvais. People still use corruption although it is bad. Ou bien even though it is bad malgré que c'est pas bien. كملنا مع هاد لي 3. نروحو لدوتر سينونيم اللي هما هاد تو كونيكتورز عندهم نفس المعنى مع هادوما، معناتها مالغري، بصح ما عندهمش نفس القاعده. هنا قلنا هاد ثلاثه although though even though toujours plus le sujet plus le verbe. مي هنايا despite in spite of toujours plus a noun phrase اللي معناتها جمله اسميه plus le reste de la phrase. ولا le verbe نزيدولو ing. وش معناتها هذه؟ دوك نشوفو مثال هنا. عندنا Algeria has got its independence recently. It managed to make great achievements. قالوا لنا باللي الجزائر نالت الاستقلال من فترة قريبة. It managed to make great achievements معناها لا حققت نجاحات كبيرة. هنايا قالوا لنا حطوا in spite of ولا despite. حنا قلنا في القاعدة باللي مع despite in spite of toujours noun phrase ou bien verbe نزيدولو ing.
راح نشوفوا في هذه الجملة نقولوا in spite of la première possibilité its recent independence. هنا independence راهي un nom. Algeria managed to make great achievements. هنا ما ننساوش الفاصلة كي نبداو بهذا الروابط. Despite its recent independence, Algeria managed to make great achievements. La deuxième possibilité, إلا ما عرفناش le nom اللي عطاوه لنا، par exemple ما نعرفوش le nom هنايا تاع الكلمة، راح نزيدو le verbe نزيدو له ing. bien sûr يكون à l'infinitif ونزيدو له ing. In spite of having هذه has à l'infinitif c'est to have. In spite of having got its independence, ما نساوهاش, Algeria managed to make great achievements. soi-disant ما عرفناش noun phrase وما استعملناش ing في le verbe. كاين واحد الكلمة راح نزيدوها مور هاد لي دو باش نقدروا نكملوا الجملة كيما عطاوها لنا. هي نكتبوا despite نزيدو the fact that. ناخدو هذا المثال corruption is bad people still use it. حبينا عطاونا في الامتحان despite، حنا ما نعرفوش لو نون تاع bad malgré السوء ديالها، ما نعرفوش، ما نقدروش نقولوا despite corruption is bad. c'est faux parce que corruption is a subject وحنا قالوا لنا لازم نستعملوا un nom ou bien verbe plus ing. ما نعرفوش le nom راح نستعملوا the fact that هي اللي elle remplace le nom the noun. راح نقولوا despite the fact that corruption is bad. نكملوا الجملة كيما عطاوها لنا وما ننساوش الفاصلة. فاصلة people still use it ou bien in spite of the fact that. c'est la même chose, elle remplace le nom parce que قلنا هاد les deux encore une fois يمشوا toujours avec un nom وحنا هنا ما نعرفوش le nom تاع bad donc on va le remplacer avec the fact that. شوفوا المثال هذا تاني. Algeria has got its independence recently. It managed to make great achievements. ما نعرفوش هنا le nom راح نقولوا إلا عطاونا in spite of ولا despite. in spite of the fact that مورها directement le sujet. Algeria has got its independence, it managed to make great achievements. Ok? Et la position, la même chose هنايا. نقدروا نحطوا in spite of ou bien despite au début de la phrase, sinon au milieu. Au milieu, واش راح نقولوا؟ استعملوا هذا l'exemple. People still use corruption in spite of the fact that it is bad. ما ننساوش the fact that. People still use corruption despite the fact that it is bad. Used to, had to, was able to ولا were able to. وش معناها used to؟ معناتها حاجة كنا نديروها في الباسي ودركا ما راناش نديروها إطلاقا. نقولوا واحد كان يدخن ودركا ما راهوش يدخن. وش نقولوا؟ نسميوه باغ اكزامبل أحمد، نقولوا أحمد used to smoke plus l'infinitif bien sûr. used to هي كان ما ولاش يديرها. had to هي شيء ضروري بصح في الباسي. باغ اكزامبل كان لازم عليا نروح للطبيب، نقولوا البارح yesterday I had to go to the doctor. كان لازم عليا نروح. used to و had to مع جميع الضمائر يقعدوا la même chose. c'est-à-dire اكتبوا هنا les pronoms personnels I, you, she, he, it, we, they and you. معاهم
كائتك used to تقعد وحدها. had to la même chose. l'obligation قلنا أمر ضروري لازم نديروه plus le verbe bien sûr. عندنا was able to ولا were able to. كي نهضروا على was able to هي نهضروا على القدرة au passé. مع من نستعملوا was able to bien sûr مع ال I, she, he, it. كي نهضروا على were able to راح نهضروا على القدرة au passé. مع من راح نستعملوها مع bien sûr you, they, et we. before, after, as soon as et until. راح نشوفوا المعنى تاع كل كلمة. before معناتها قبل، after معناها بعد، as soon as معناتها غير، حالما dès que en français، et until معناتها حتى. مع هاد الروابط توجور عندنا في لافراز دو فيرب. le premier verbe راح يكون في past perfect. وشنو هو past perfect؟ كنت ديجا هدرت عليه في فيديو سابقة. past perfect هو had ولا had not، ça dépend positif ولا négatif. هذه négatif. had plus verbe past participle ولا had not plus le verbe past participle. et le deuxième verbe راح يكون past simple. past simple وشنو هو verbe ولا regular verbs اللي هما الافعال المنتظمه plus ed، ولا نروح نشوفوا irregular verbs اللي راح نلقاوهم في لا ليست. نشوفوا ان example. هنا عندنا I to start the revision of mathematics before I to meet my friends. هنا عندنا before اللي هي قبل. وشنو هي الاكشن الاولى هنايا؟ راجعت، بديت نراجع الرياضيات ومن بعد تلاقيت مع صحابي، ولا تلاقيت مع صحابي ومن بعد راجعت الرياضيات؟ هنا قالوا لي راجعت قبل ما نتلاقى مع صحابي. دونك ولا هي لا بروميير اكسيون. شنو ولا لو فيرب الاول راح يكون past perfect، واكشن 2 راح تكون past simple. I had started the revision of mathematics before I met. to meet هنا راهو verb غير منتظم irregular verbs. donc to meet يولي met. كي نشوفوا لا ليست نلقاوه met my friends. after بعد ما. after we to buy some clothes we to go home. بعد ما شرينا الحوايج رحنا للدار. دونك شرينا باش رحنا للدار ولا رحنا للدار باش شرينا؟ شرينا باش رحنا للدار. دونك بعد ما شرينا after we had bought ولا we'd bought. هذه سي لابريفياسيون اختصار، تقدر تكون we had ولا we'd. after we had bought past participle تاع to buy هو bought. to buy bought. after we had bought some clothes we went home. donc action 1 past perfect، action 2 past simple. هنا القاعدة وش راهي تقول؟ القاعدة راهي تقولنا كي تكون عندنا before الجملة اللي لاصقة مع before كيما هنايا before. هنا تبدا الجملة تاع before قبل ما نتلاقى مع زملائي. كي تكون الجملة لاصقة مع before توجور تكون past simple. وكي تكون الجملة تابعة ولا لاصقة مع after تكون توجور past perfect كيما هنا. هاي ديك الجملة تاع after هنايا. نروح as soon as معناتها dès que غير درت حاجة. as soon as they had finished the war they started to collect the remains. بعد ما كملوا الحرب بداو يجمعوا المخلفات. دونك كملوا الحرب باش جمعوا المخلفات ولا جمعوا المخلفات باش كملوا الحرب؟ كملوا الحرب. دونك لاكسيون الاولى هي كي كملوا الحرب had finished نحطوها past perfect. they started to collect the remains.
بعد ما كملوا الفعل الأول راحوا للفعل الثاني اللي هو بداو يطموا ولا يجمعوا في المخلفات. donc they started past simple. نروحوا until. The ancient civilizations didn't collapse until they had left a name. هنا until معناتها حتى. عندنا دو فيرب توجور كيما مع الاخرين. هنايا المعنى الحضارات القديمة ما سقطتش حتى خلات اسم. دونك لاكسيون الاولى وين راهي؟ خلات الاسم ثم سقطت. لاكسيون الاولى نحطوها في الباست بيرفكت، هنا خلات الاسم باش سقطت. they had left. هنا left وش كانت to leave. past simple left, past participle left. had left. The ancient civilizations didn't collapse. هنا second action راح نحطوها في past simple، وهنا past simple راهو not to collapse، راهو في la forme négative، donc يولي did not plus le verbe à l'infinitif. until حتى they had left a name. هاد الروابط يقدروا يبدلوا la position في الجملة، غير until اللي ما تبدلش la position وتقعد في الوسط. هنايا before نقدروا نحطوها في الوسط ولا في البداية. في البداية وش نقولوا before I met my friends كما فاصلة I had started the revision of mathematics، ولا I had started the revision of mathematics before I met my friends. كي يكونوا في الوسط ما نحطوش الفاصلة، كي يكونوا au début نحطوا الفاصلة. after la même chose. after we'd bought some clothes we went home، ou bien we went home after we'd bought some clothes. as soon as la même chose. as soon as they had finished the war they started to collect the remains. they started to collect the remains as soon as ما نديروش فاصلة they had finished the war. until no ما بداوش بها، نحطوها toujours au milieu. it's high time. وش معناتها it's high time؟ معناتها c'est le moment، إنه الوقت. it's high time تقدر تجينا une phrase A et une phrase B. الأ دوك نشوفو كيفاش تجي، البي راح تبدا ب it's high time ولا تبدا ب it's about time. c'est le moment تاني. it's high time عندها قاعدة. وش تقول القاعدة؟ تقول كي تبدا الجملة ب it's high time c'est le moment، le verbe، le moment de faire quelque chose، le verbe اللي يمر it's high time راح يجي toujours in the past simple. نشوفو هنا un exemple. she should do some work for her exam. هنايا عطاونا should رانا ننصحو فيها تعمل للامتحان. بداو لنا الجملة تاعنا ب it's high time، سينو يعطولكم it's about time. قلنا اوتوماتيكمون كي يعطونا هادو موراها لو فيرب راح يكون in the past simple، موراها directement le sujet. she هنا le verbe do au passé do it's an irregular verb راح يولي did. she did some work. Vous avez remarqué بلي نحينا should such that so that. وش معناتها هاد لي دو connectors، هاد الروابط؟ so وعندنا هنا نقاط that. tout d'abord راح نشرح وش معناتها so that معناتها بزاف حتى. بزاف وشنو حتى؟ بزاف plus the adjective. I am so happy adjective صفة that راني بزاف فرحان حتى that I started to jump. C'est un exemple très simple pour juste pour comprendre. Donc هنا so toujours راح تجي plus adjective
plus that. هنا نشوفوا so plus adjective plus that. Fake products are so exact, c'est un adjectif, that consumers can't know or recognize them. Such des points et that يعطونا هكا في الإكزامان تاعنا. هنا كي نشوفو such that بيناتها هادي هي الفراغ، راح نفهمو بلي الفراغ هذا واش نحطو فيه في الامتحان، راح نحطو فيه adjective plus noun. It is such a wonderful is an adjective. Such a wonderful place. كما قلنا بليك مع such that راح نحطو adjective plus noun. l'adjective هايليك et le nom هاوليك. A wonderful place. It is such a wonderful place that I want to stay here forever. معناها تالمو هاد المكان شباب راني حاب نقعد هنايا للأبد. should ought to had better. كيفاش راح نستعملو هاد الروابط وش معناتها؟ should ought to had better معناها كي ننصحو الشخص ولا كي ننصحو أي إنسان راح نقولولو par exemple you should stop smoking. ننصحك باش تحبس التدخين. هنا should toujours plus verb infinitif. ought to معناتها should c'est la même chose. تقدر تقول you should stop smoking ولا تقدر تقول you ought to stop smoking. toujours le verbe in the infinitive form. ought to synonyme تاعها تاني هي had better. had better هنايا directement plus le verbe à l'infinitif toujours. You had better stop smoking. directement le verbe. هنايا كي نهضروا على la forme positive. كي نهضروا على la forme négative نقولوا par exemple you should not use corruption. نقدروا نقولوا you ought not to use corruption. يعني ننصح في إنسان نقولوا ما تستخدمش الفساد. ونقدر نقولوا you had better not use le verbe directement بين 3 plus the verb in the infinitive form. كنروحوا نشوفوا الروابط اللي نستعملوهم باش نعبروا على الضرورة l'obligation. راح نستعملوا must ولا have to ولا has to. نستعملوهم في la forme positive. وعندنا must not, don't have to et doesn't have to. must معناها لازم. toujours نبداو بلو sujet subject plus must plus verb in the infinitive form. الفعل غير مصرف. par exemple نقولوا I must go معناتها لازم نروح. I must eat etc. هنايا كي نهضروا على must. كي نهضروا على have to. have to معناها تاني لازم. I have to go. donc subject plus have to plus verb in the infinitive form. I have to go. You have to go. You have to listen to your parents. لازم تسمع والديك. donc هنايا I have to راح نستعملوها مع كل sujet. راح نستعملوها مع ال I مع ال you مع ال we et they. we have to. they have to لازم عليهم لازم علينا. عندنا has to دركا. has to par contre راح نستعملوها toujours subject has to plus verb infinitive. بصح مع من quel pronom personnel ضمائر هما she he it باش نعبروا على ضرورة تكون une fille ولا un garçon ولا شيء une chose. نقولوا she has to listen لازم تسمع to the lesson. he has to listen to the lesson.
par exemple Algeria لازم عليها تستورد نقولوا Algeria has to import some products لازم عليها تستورد بعض المواد فوالا هذه في لا فورم بوزيتيف كنهضروا على لا فورم نيجاتيف واش راح نقولوا subject plus must not plus verb in the infinitive form I must not listen ماشي لازم عليا نسمع par exemple I don't have to le sujet واش راح يكون كيما في لا فورم بوزيتيف راح يكون I you we et they I don't have to go ماشي لازم عليا نروح you don't have to go نقولوا she doesn't have to go ماشي لازم عليها تروح les verbes toujours à l'infinitif donc نقولوا she doesn't have to he doesn't have to it doesn't have to